audios. I hope all of you have already studied about the grammar lesson or gerund phrases vs participle phrases in the previous video. In this video, we have to do exercise C, page number 45. So you have to open your textbook, go to page number 45. Okay, if you're ready, let us start the lesson. Exercise C. Look at the underlined vowel phrases and identify the vowel as a participle or gerund. If the vowel is a participle, write the noun that it is modifying. If the vowel is a gerund, write its function, subject, direct object, appositive, object or preposition, subjective complement. အဲ့တော့ဒီ exercise စီမှာဆိုရင် teacher တို့ကဘာလဲဆိုရင်ဒီမှာ verbal phrases ဆိုတာကသူကnoun ကို verb ကိုပေါ့နော် noun ပြအောင်လုပ်ထားတဲ့ ing form ing ဖောင်ကိုမှသူကသူ့မှာအတွဲလိုက်ပါမယ်ပေါ့နော်အဲ့အတွဲလိုက်ကို teacher ဘာလုပ်ထားလဲဆိုသူက analyze လုပ်ထားတဲ့စကားလုံးကိုကြည့်မယ်ကြည့်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကအဲ့ဒီ verbal က participle လား gerund လားဆိုတော့ teacher တို့ခွဲမယ်ခွဲပြီးသွားလို့ရှိရင်အကယ်၍ခွဲလိုက်တဲ့ဟာက participle ဖြစ်နေရင်တော့ဘာလုပ်မလဲအဲ့ဒီ participle ကteacher တို့ဘယ်နောင်ကိုအထူးပြုနေရလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါကို teacher တို့ရှာပေးရမယ်အကယ်၍ gerund ဖြစ်နေရဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့ function ကို teacher တို့ရေးပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် okay so let's study the example firstly အဲ့တော့ပထမဆုံးအနေနဲ့ teacher တို့ example လေးကိုအရင်လေ့လာမယ်နော် look at number 1 The man sitting outside the store is waiting for his wife to go home together အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်သူက verbal phrase က sitting outside the store ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့လိုလေးပေးထားတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆို setting က teacher တို့ဘာလဲဆိုရင်ing ပေါ့နော်အဲ့တော့ gerund လည်းဖြစ်နိုင်တယ် participle လည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုကြည့်အောင် teacher တို့gerund ရဲ့လောက်ဆောင်ချက်ထဲမှာပါတာလား participle ရဲ့လောက်ဆောင်ချက်ထဲမှာပါတာလားဆိုတော့ခွဲခြားမယ်ဆိုရင် setting ဒီ teacher ဒီမှာsubject လည်းမဟုတ်ဘူး object လည်းမဟုတ်ဘူး preposition နောက်မှာရှိတဲ့ object လည်းမဟုတ်နေဘူးပေါ့နော်နောက် possessive pronoun နောက်မှာရှိတဲ့ object လည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်နောက် subject complement လည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကျတော့ဒါဘာလဲဆိုရင်သေချာပေါက်ဘာဖြစ်ပါလဲဆိုရင်ရှေ့မှာရှိနေတဲ့ the man ကိုအထူးပြုနေတဲ့ noun ကိုအထူးပြုနေတဲ့ adjective အနေနဲ့အလုပ်လုပ်တာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်ဒီချက်တော့ဘာလဲဆိုရင် participle phrases ဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်အဲ့တော့ participle phrases က adjective အနေနဲ့လုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါဆိုရင်ဘယ်ဟိုသွားပြီးအထူးပြုနေရလဲဆိုတော့သူ့ရှေ့မှာရှိတဲ့ the man ကိုပေါ့နော်အဲ့တော့စတိုးဆိုင်ရဲ့အပြင်ဘက်မှာထိုင်နေသောလူကြီးဒီသူ့ရဲ့အမျိုးသမီးနဲ့အိမ်ကိုအတူတူပြန်ဖို့အတွက်သူဘာလုပ်နေလဲစောင့်နေတာအဲ့တော့ဒီ setting outside the store က the man ကိုသွားပြီးတော့အထူးပြုနေတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုသူကဘယ်လိုလေးရေးပေးထားလဲဆိုရင် participle phrase ပေါ့နော်ဒါ participle phrase ဖြစ်တယ်အဲ့ modify လုပ်တာဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုရင် man ကိုလုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီလိုလေးရေးပေးထားတာပေါ့နော် okay look at number 2Everyone in my family loves eating bananas. ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျတို့ ing form ကဘယ်မှာတွေ့လဲဆို eating မှာတွေ့ရပေါ့နော်အဲ့တော့eating ကဒီကျတို့ eating bananas ကparticiple phrase ဖြစ်မလား gerund phrase ဖြစ်မလားဆိုအရင်ခွဲကြည့်လိုက်တော့ဒီမှာကြတော့ဒီကျတို့ရှေ့မှာ noun ရှိလားဆိုလဲရှေ့မှာမရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ love ဆိုတဲ့ verb ပဲရှိတယ်ပေါ့နော်နောက်က noun banana ကိုအထူးပြုနေတာဆိုတော့ငါပြောသည်စားတော့ဆိုတော့ဒါမဖြစ်နိုင်ဘူးပေါ့နော် okay ဒါဆိုသိကြပါဒါဘာမဖြစ်တော့လဲဆိုရင် participle တော့မဖြစ်တော့ဒါဆိုရင်ဒါပါလဲဆိုရင် gerund ပေါ့ okay gerund တော့ gerund ပဲဒါဆိုသူ့ရဲ့ function ကိုရေးရတော့မယ်အဲ့တော့ဒီကျတော့ sentence ကိုပြန်ပြီးတော့ခွဲလိုက်မယ်ဆိုရင်သူဒီ main verb ရဲ့နောက်မှာရှိတယ် main verb ဆိုတော့သူမိသားစုထဲမှာရှိတဲ့လူတိုင်းကငါပြောသည်စားရတာကြိုက်တယ်ဆိုတော့ဒါဆိုရင်ကြိုက်ချင်းခံလိုက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်သူဒီlove ရဲ့ object ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ object of the verb love ဆိုပြီးတော့သူကကွန်ဆာကွန်ပိန်လေးနဲ့အဖြစ်ရေးပေးထားပါတယ် okay so now you have to do your exercise 1 to 10 okay so you have to pause this video and do your exercise 1 to 10 If you had already finished your exercise 1 to 10, let's check your answer here. Number 1. Base ideas often is watching cartoon every Saturday morning. The answer is gerund phrase subjective complement. Number 2. We enjoy visiting the museum when we were in London. The answer gerund phrase direct object. Number 3. He had a valid excuse for coming to the seminar late. The answer
Gerund phrase object preposition for. Number 4. Mala's downfall is eating snacks between meals. The answer is gerund phrase subjective complement. Number 5. The judges, talking at length among themselves, finally award the first prize to the outstanding student in our class. The answer is participle phrase, modifying judges. Number 6. Clearing his throat, the student representing younger region began his impromptu talk. Participle phrase, modifying the student. I love visiting a forest, which has real health benefits, both mental and physical. The answer is gerund phrase, the right object. Number 8. Living in the rural area provides fewer job opportunities. The answer is gerund phrase subject. Number 9. The candidate getting the most votes win the election. The answer is participle phrase, modifying candidate. Number 10. Have you ever come across an elderly lady crossing a road with unsteady leg? Participle phrase, modifying an elderly lady. That's all for answer. Boom. Great job, all dear. I think you got all point from this lesson. That's all for today. See you later.